Jrai. Kơkuh kơ ih ayŏng, ayŏng Tha. Kơkuh kơ ih. Hrơi anai hiam drơi jăn mơ̆n hă? Mơi lĕ hiam drơi jăn mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip ih ră anai lĕ? Kâo hmư̆ lĕ tơlơi blŏng pơngăt, tơlơi rơngot hning, yua ană tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta sa dua lĕ. Ih ană tui kâo hmư̆ kơ ană ƀôn sang ta lăm gah tring ană să Ia Hla hĕ. Laih anŭn ñu laĭ anŭn, ñu hmâo ră mơthâo hrŏm tưh pran jua ayŏng adơi ta ƀu brơi ta biă pơ nao, wơ̆t ƀu brơi ta nao pă, nao ƀar hyu ta khŏm răng anai. Lĕ yua kơ pôlis ñu kiăng rai mă kơ ƀing ih pơ anai wơ̆t kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ta anai. Samơ̆ tui mơ̆ ih ră ruai biă ană tơlơi truh anŭn hă? Tơm brơi dih anai, pôlis mơ̆ng Việt Nam dih. Tui mơ̆ ih hiăp tang biă sĕt hă? Tơlơi mơ̆, tơm brơi dih anai. Ta hmư̆ tin đồn anai. Mơ̆ng Việt Nam dih lĕ anai mơ̆ng să Ia Hla dih, anăn anŭn Sar lĕ Luân hă, Sar Luân hă. Sar Luân anai. Ñu lĕ mơ̆ng čơpơh dih, ñu mơ̆ng kring Čư̆ Sê dih mơ̆n. Dŏ anai gah mơi dih. Să Ia Hla. Jing ñu tơlơi anai, lĕ anai ñu hmâo tơpul ñu, đội đặc nhiệm ñu anai. Ñu ngă công an, đội đặc nhiệm kah tơlơi. Pô hĭ sem lui, yua tơlơi mă, yua ngă, yua taih, yua tơlơi ngă sat ayŏng adơi ta yơh. Kơ ñu lĕ rai pơ ta anai. Việt Nam chuộc lĕ 1 tỷ, 2 tỷ. Kơ sem tăng kơ mă abih ană Jrai ƀe ta. Wơ̆t hăng kâo, wơ̆t hăng ih, wơ̆t hăng dŭm ta ngă ti sư̆, wơ̆t tơlơi ayŏng adơi ta dŏ pơ anai. Tui anŭn ñu lĕ kơ sem kơ mă ƀing ta. Tui anŭn yơh tơlơi ta dŏ pơ anai rơngot mơ̆n. Ta rơngot, rơngot hĭ tơlơi ta gir yơh, ta đuaĭ kơ UN Liên Hợp Quốc. Yơh, yơh. Ƀu huĭ ôh kơ ñu. Kơ̆t ta ƀu huĭ kơ ñu. Jing ta mơnuih ta ƀu soh sat. Ƀu djai ƀu, tơlơi anai tham nhũng tham ô, ta mơnuih ta đaŏ Ơi Adai. Yơh, yơh. Ƀing ñu tham nhũng tham ô, ñu ngược lại lĕ ta. Ñu, Yuan mơ̆ng Bắc, mơ̆ng tơlơi Nam dih rai, tập trung pơ Tây Nguyên ta anai. Rai sem ta rai ngă sat ta, ta đaŏ Ơi Adai, ta jơnum, Yơh, yơh. Ñu ƀu brơi ôh, ñu kiăng kơ tơlơi anai ƀơ̆ng mơñum. Ngă tơlơi anai hlŭn ñu. Tơlơi anai ta kơkuh kơ Ơi Adai, ñu Ơi Adai ñu brơi ôh, ta hmâo sang jơnum đaŏ, đaŏ, tơlơi anai đaŏ kơ ñu, ñu hmâo tơlơi anai plih wai ta sang jơnum anŭn ñu brơi yơh. Huĭ ta ngă Noel ñu mơ̆ng plih wai ñu mơ̆ng tơlơi chính phủ ñu mơ̆, ñu brơi yơh, anai jơnum sang. Ta ngă sang jơnum ta pô, dŏ ta pô, tơlơi lăng hră ta pô, đaŏ ta pô, đaŏ tơlơi djuai ania Đêga ta pô ñu ƀu brơi ôh. Tui anŭn yơh, ñu mă krư̆ mă ngă sat ta. Lŏn ta, ñu ngă cao su cà phê ñu. Công ty ñu soh hơ̆č, nhà nước lĕ anai, pơ anŭn dự án ñu, pơ anŭn dự án soh hơ̆č. Tui anŭn mơ̆n ƀing anai pah pah ih anŭn, kơ tơlơi anŭn pô kơnuk kơna, pô lĕ anŭn pôlis anŭn ih lĕ Luân, anăn ñu Jrai ta ih. Jrai ta. Pơpă plơi pla ñu ah? Plơi ñu mơ̆ng plơi kah ƀơi Čư̆ Sê. Ơ, plơi Čư̆ Sê, plơi Kê. Plơi Kê, Jrai. Ñu dŏ pơ anai, tui lĕ dŏ pơ anai, tui pơ anai plơi pă ñu dŏ pơ anai. Dŏ kơ tơlơi anai, anai phưn lah. Phưn, ok. Anai phưn lah. Dŏ anŭn lah, dŏ pơ Mi dih. Jing kâo dŏ pơ plơi dih ñu ka khĭn ngă lĕ. Bruă tơlơi anai, ñu ngă tơlơi ƀơi anăp kâo ñu khĭn lĕ. Ta rai anai ñu ngă kơtang biă mă yơh. Ok. Ƀing tơlơi công an mơ̆ng Việt Nam ta tơlơi. Ok. Wơ̆t hăng ñu mơ̆ng tơlơi anih anai, tơlơi Ia Hla, kơtang biă mă anai. Anŭn lĕ kăng ngai kăng tăng ñu ngă, tơlơi ñu tŭ kuet tơlơi. Ok. Ok, hrup anŭn mơ̆n tui hăng tơlơi ih hmâo ră huĭ hyưt anŭn, anŭn hiư̆m pă lĕ, anŭn tơlơi huĭ hyưt ih ră anai, hiư̆m pă tơdah ñu lĕ anŭn tơdah ñu hmâo mă, hiư̆m pă ñu pơdjai hă dah ñu pă krư̆ hă dah ñu pơnah lui hiư̆m pă anai? Kâo huĭ mơ̆n, wơ̆t hăng ayŏng adơi ta, tơlơi arăng yơh. Ta huĭ jăk ñu mă klĕ ta. Jing ñu nao pơ trŏ ta kĕt ta ƀu huĭ ôh. Ta jing ană čô kơ UN Liên Hợp Quốc. Ta hmâo anăn ta pơdih yơh. Ok. Ñu mă ta jing ta ƀu dưi ôh, ñu sua ta. Ta ană čô arăng yơh. Huĭ ñu klĕ ta kĕt ta, ta arăng yơh, ayŏng adơi ta, huĭ ñu mă klĕ ta, wơ̆t hăng kâo, wơ̆t ayŏng adơi ta pơkŏn. Jing ta ƀu huĭ ôh. Ta ngă soh kĕt ñu, ta djai mơnuih ta kĕt yơh ta, ta ƀu huĭ ñu anai. Ta jing ta ană čô Ơi Adai ta ƀu huĭ ôh. Ôkê. Ta gir gum gŏp pran jua abih bang ană Jrai ƀai ta pơ čar Thái anŭn. Ôkê, bơni kơ ih lu laih anŭn biă dah anŭn, bơni kơ ih hmâo hiăp đĭ laih tơlơi ră ruai anai, jing ñu tui anŭn mơ̆n, ƀar dah klăm kơnh, wơ̆t hăng anŭn ta hmâo mông laih ta pơdŏng brơi kơ abih bang ayŏng adơi ta, laih anŭn kiăng hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp ih, laih anŭn kiăng ƀing tơyŏng ƀing ta amăng čar Thái anai răng, kơđiăng laih pơpă anih anŏ ta nao, laih ta khŏm nao dua klâo čô, laih huĭ hyưt yua kơ laih kơnuk kơna kơ ƀing phung Yuan sat ƀai ră anai anŭn anai ñu či ngă kơ ta rĭm hrơi rĭm mông yơh, ñu či pơdjai kơ ƀing ta. Laih anŭn bơni lu kơ ih hmâo hiăp đĭ hŏ. Laih anŭn tơlơi hiam.